Mau tātou tina sina uma, lau wao sina, i lenei taeao vi ia le tua i lana faamalolonga, wao te talitonu le malulu o lenei aso, ia ua e faataua lava lo susu mai, tātou te faitaulanga faatasi le tua, faafeiloa e tufo i le tātou e kālesia, a mo latou faletua, ti a kono alii, ti a kono tamaitai, ma le malosi o le tātou e kālesia, malo le faamalosi, malo le alofa i le tua, o faapea na faamanoa i le nei aso, tātou te ave le vi inga ma le faafetai i le tua, faamanuia le tua i le tātou maftanga le nei taeao, o le avanoa le nei le atu ina atu foi, le faifi au le afta ia le tātou, faamanatunga le nei taeao, suafa Iesu, amen. Talofa Church. Apopo le faafetai taetai. Ese leo le atua a. Tofu tātou mau le lofo le atua. Ota se atua a le lei. Ina ale malulu ai. Watu ai le li a te oil malo se sawa te vi le atua. A me se fo e. E vi ia le atua mea uma. Kamanianga i tono tātou a inga. E mai se tātou ta maa apostolo ma le tātou tina. Tātou tono ro manuia e. I mea no fai e ia, alo fai e ranganga o. A se tātou ni taeao. E vi ia le atua mea uma. I le tua fai ina la vai tātou le atua. Ai tātou sauni ma tā whamantunga. Sina upu mai le whionga le atua e. Ani whitalai le atua i ana so. Ia anena e le fufa a sufa. Mai au ne le ala ma le moni ma le ola. E le se alu atu ta mape au mai a tia. Fai loa le atua mea umalama i ana so. Ai roma fo i tātou mea umalama i tātou whaia. A to iai nei lalo langi. Mai Iesu Keriso i ana so mai tātou uma. A whai tau talofa mai a tiao. E tau tausi au pola inga. Tausi au pola inga. O fo i Iesu na i tausi pola inga non tama. Mea na mariwa inua sa tau e whatau nuu. Tanga non tama. Wa ane mariwa Iesu. E whaatanga mo i tātou. E peru na au tau sa oloto i whaatu le mea siron pa ia. O na ala fou. Mo le toto Iesu Keriso. Le ala le whai loa Iesu ana so. Au ne le ala mara moni ma le ola. Le le wala tula sutama. Au mai a tiao. Tatu a inga. A whai a mahamantunga ma e loa. O e tāte tonu i le atua. O rota tonu le atua te whai e tausi e pora inga le atua. Tāte e whamnia i tausi pora inga le atua. Tāte na e lofa i e le atua. Mai a whai tō te alofa mai a tiao. O tausi o pora inga. Ona wole atu le ta maa, ona tina atu le sosoani a te o tau. E whaatasi ma o tau i whaafavau. If you love me, obey my commandment. I'm going to ask my Father and he give you another helper. He'll stay with you forever. Ale talia ale talia matausi o le talia matausia o pola inga. O ile na o te alofa i ai, e rofa fo i lo tama i a te ia.
O te rofo ia te ia ma o whaali ia te ia. To those who expect my commandment and obey them, the ones who love me, my Father will love those who love me, to will love them and reveal myself to them. Whanongo le vasuna te atu nei lena, whamara sita atu ta mai, nuleo Israel. E maua isa ia nai mua mua. Le anga ia whamai wai loa, le povi len sausia o ia. Wai loa foi a sini len sausia, whangaina ia. Alo unu, walato le loa, walato le loa, whamai o le nuanga sala. Nuang sala. E mawhawhau iai oe maau nei taeao. A whai o tātou tanga sala. Whamai tala tus pa ia. O mai, o wane i whai il tātou mai vi inga ia so uma, tapuai le Atua o se mea maa sani. Whamai le whenga nai ngai Iesu no Israel. O ian whai atu au tauto mai hosu mai oe. Solo o sola, hosu mai lou. No toa. Soli mai o tō no fra. Mai a folafola a whanoro mai tō wā lima. O te liu ese. Rāni mea nā. Tanga te tapuai e le malang sala. Mai a alo ese. A umi foi tō te talo. O te le whaafonga iai. O le whaate te inga nā tātou e kare se ni taeao. Ala au wana te tapuai le Atua, ma e tapuai, ma e whaile vi inga le Atua sa uma. Mai le tale, ma ta iongana fitu futas. O lato uma e, wala watu le li ie. Mai e le whaile lau lang ele, o le whaavau mo e lato. Na o lato lau e whaile finingaro le Atua. Po lato wala watu le Atua sa uma, le li ie, watu vi inga. Ai whai la maro roto. Le whai leo le whaavau mo oe. Pena no nu e sa e. Mai e watu la tauranga. Whai mamasani, ai whai malanga sala. Mai e le whai e le tausi la tau pola inga le Atua. O sau ni tae whaamanatu tato a inga. E tapuai le Atua, ma e whai le whininga le Atua. O ni hia le Atua ia te oe tato a inga. A lava tato mai so uma. Ai leo ngā ni upu ya so uma tato o langa. Ai leo ngā ya tu e maha. Hata i tai. Whai whengaro le Atua. E le ai lava se mea e whenga tai numa le Atua pa e ta tonu ma e whai mea uma malau whaatua tua le Atua malau ta tonu. Whai whengaro le Atua. Mea nana mari wa Iesu Keriso. O ia tangata e tausi i pola inga nunta maa. Wa ane maliu Iesu Keriso. E se whaatanga mo i tātou. Tō ainga nei taeao sau ni. Ia whaangale e tātou amantunga nei taeao. E mawhau e ei po asa me leo e whaia mo le Atua. A fui meo te leo whaia. Lo teimi nei, tere la wanoa. Sara mo i le Atua, whai mea uma. Whaatua tua le toto si Keriso. O na manuia le roa inga ma roa inga. O e la whangoa le Atua tu a manoa. O ia mai mau tātou oranga nei lalulangi. Mai mau taimi. O ta whiu e whai lalulangi ata le aru le Atua. Tele manuia. Tele manuia. Te ro langa ana le. Waan whapene a lalulangi. Whapene oka se makanga. E whaafitai le Atua. Le upunei mo e le ngate tatu e kalesia. E mese tātou pangale tapuai whaatasi. Ia tau whai e whingaro le Atua sa uma. Whai ma le whaamaoni. O wana le whai nga se me masani. Halu ola mo le Atua. O na Faamanuia le Atua ia te oe. Ia o lau whaamarosina i taeao tātou a inga. Tā whaamutunga ni taeao ia o ngā mo oe mau. Tā lia ma le whaatotua tafa Iesu. Amen, amen. Tātou talo.
Taita mamo la upu. Ele ngata la Ekalesia wa ufo ya nga ene upu. Tamai morning Faamanuia. E whairua mai mea umalawa lo malo ya imato. Lo finangalo mato whaia lo finangalo. E whamania mai le imato tama. Ia te oele vi inga tama, haftai nea manoa. Ato whamanatua ele. Toto matinu pa ia lo mato li. Taulanga na whaia. Iesu Keriso lo mato li alofa. Le ngalo ya imato le. Tua haftai tamai lo walo e totas. Ato tadia ma tatonu ma fatu tua. Pa fo ni mai mana onga o mai mala Ekalesia. Ai mese la to tapuai mai nunga live tama. E le fase tasina o mali ai o mato mana. Pa malolo o mato tino. Al malo si le tua. E ngalo fo se o mato tina ya ma via tama. O mato mana onga lava se o mato tina tama. A il malo si ateia. Se sau mato ma fo fa atasi le tua. Na whaia tangata ina ato atoa le tua. Talo ia te o anfa le tolu. A fo matu se luma lo fio. Lo fangia so matu tina, matu tatalo. Natu la vea te ia. Wale malo si se matu tama apostolo, matu taitai. Manuia il matu Ekalesia na o onga ya so uma. Manuia ya sema, sinfia mal whanau. Wa tau singa o whanau ai o matua. Ia, a fo il matu Ekalesia atoa, tina matua, tama matua. Se lo ne Ekalesia. Tali au whamanianga. Ia na mātu te talo le tua. Mātu sa hauni talia lo tino matopa ia toto Iesu Keriso. Mātu talo tuai. Amen, amen. O la su aku te ako ne tu fatu le tino ma to pa ia Iesu Keriso. A mo fatasi tatani o fatas ma tato su atu manuia. Whose glory makes the heaven
Nua sa tau lo sa na tua oi nua sa tau a tu spaia on fa lava ta to maru no ai sa to dia to ma tu pa ia Keriso nei ta al fa to tua fai su ta to dia fai lo fa tai de tua nei taeao toto Iesu Keriso e pa ia tino pa ia lava o ia a vela o whaafitai ana whamanianga tauranga lia sa nia nua sa tau mo i tātou rana whana o e tamaa e pa ia lava o e whaapawau. Ro tino mo ro pa ia lava e whaapawau. Me foi le pa ia i mātou rau whanau. Wai lei lava se tasi wana o e. Le tuana whaia sa tau langa lunga sa tau mo i mātou. Eu mātou ai e whamanianga no mātou tua. Mātou a watu le vi inga ma le whaftai tele lau fio. O manuia le mātou e kālesia, ai meset, lau whamarolonga o mātou whaleanganga, mai se le mātou a kālesia, tina mātua, te mātua, so loa le mātou e kālesia i whanau, mātua le tua. A tonu wholanga leo whamangalo mātou se nei taeao, e tei mātou tapuai hati oe ma le whalmamonu. Taro le tua whamangalo mai mātou lau whanau. Lama le toto Iesu Keriso le tua e whapena e se eo mātou angasala, mātou se dumo lau whanau. E whaftai tere lo mātou tamā, whaftai tere nei awanoa, mātou hamantua ai, tino mātou pa Iesu Keriso. Ia le tua whaftai tere, mātou saani fo i nei taimi le tua e, vaenga le mātou. Singa nita nei ma tauranga ni taeao sugai ma lofa no mātou tua. Talo le tua le whātou nei mea uma e whamania i te akono le tua lano ngā whai le tua. I whaingo nua ka pena ino mea uma lava. Whamania wale malo se i la tua wātau tinga ne e ka le sia. Ia le tua le mātou tamā ia whamania i suruai ma tauranga le mātou e kālesia nei tāra sa auni ao ina. Whai mea uma mal whātua tua mal tatonu. Tā whuai mai rau o fio. Mea uma lava. Tā tatonu ma whai mea uma mal whātua tua i atu oe. Ia la sa auni le tua ao ina. Nia foi nā toi whapo ina nei tupe. A ngā mo le mātou e kālesia au le vi inga. Foi i atu oe suafa Iesu. Amene ma amene. Luia, ia sauni atu e kia kuno e ao ina tato ipu. Ia e sauni lolo tato taulanga, umano talo. Sauni, ai maua lau taulanga, ia, tu rai lo lunga. Ia mai fia e abe lau taulanga, suruai. Paole le mea mai le tua e. A maa e whamaninga, tofu atu ia lau suruai. Ia sa mai leo whamanianga i tonu o a inga. Mai le mwhaiuna e tā papaina. Le atua o whamanianga le tātou tapuai ai.
Ia, sauni o lau taulanga ni taeao. Ia, a mawalo tu lai mai stato pese. Ia, tu ngar foi a lama noa ai taulanga e au ina tatou. Wai mai taulanga. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Oh, feel Yahweh, Iesu. Oh, feel Yahweh, Iesu. Oh, pia Siti Yahweh, Iesu. Hallelujah, Siti Yahweh, Iesu. Mai upon ngai pese. O fia o si ki Yahweh le tua. O le upon ia cha. O fia la vandei taeao. Siti Yahweh le tua. Le vai aso. Hey, vai só pra cá. Hallelujah. Pensava ne fa non lo upo le tua. Lo so nei la. Sa ni mai upo. Sa upu sa uso. E makua ka makua. Rapa long sat. Pawale nga lo ia. Yo long sat. Ya, ya leli, sangi mo la upo le tua. Ya. Le vai aso ya ka makua ka le vai aso. Ya, angalu me uma. Le tua vai va venga. Sangi foi la ka penga la upo le tua ya. Uso ya fio maya. Su maya, fai me fia. Usai. Ma uso ma ele tua Male
One more time, ora upu lenei. Na uiai. Ola upu lenei. Ua o te ui. Na fa lenei. Va tonu tonu ai. Le ala o te ui. Atu ai. Le mawai e wha asusu ai. Wa amalo si te awaiwa. O laua fionga. O nau nau iai. Hallelujah. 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 Tātou te talo. Hallelujah. Wau mai lau unga nganga pa ia ili mea nei. E ono mātou sauni mātou te whaalongolongo i lau upu. Wheta lai oe e whaalongolongo lau whanau le tualu mātou tamā. Ei whapea ona alu atu ma le mana lau upu. Tele ni nganga e ia ina mo lau whina ngalo. Ia ole vi ingai fo ia te o Iesu tātou whapea umatu ai. Amen. Amen. Lala mai lalo. Thank you, worship team. Hallelujah. Ia tau ana fonu whapi'i le whatalofa. Sunga te tai o le pi inga le nei taeao whatue a Stella Burgess. Tātou tamā apostolo. Me soro tātou te nāolo. Ma futa mai tātou live. Tātou woma paanga le tātou penga ta whailangi e mese. Pa ia le tātou i kalesia i onga tūranga whalupe. Ma lol folafola. Le au tātou iai le onga tonu le mua nei tau sanga. Ea, o e fia nei taeao. Ha? E ranga pawaraka i e over fia o le sunga ia asi o sunga le au soani ia mare lila vai fali. E a ula e whaia seo whango ngoa. E le mea o le malolo le matou au. A nei taeao. Soli. O ke whai ako le ke leo kako ka paka. So, koi ki a soa au le sunga le awa o maranga a vale. O mei rumo le whai koanga le whai mai kalenga le utare. So, kaku ia le ai, o anga o le fia. Ave sau taulanga pache via le tuan nei taeao. E uia e no tātou malolo i meo le neolang. Ia e tātou te manumalo ai a Iesu Keriso a. Te amene iai. Ia. Tai tonu ia o le a tātou wōlo e le upu whaawina le tuan ni taeao. So e lau tusi māu i le Jeremia na e tolus fulmatasi. E a matal tātou whaitau mai le whai upu mua. Si whaangata le walu. Ona si ide o lau whaitau le whai upu e tolus fulmatasi. Whaangata mai le tolus fulmatfitu. Jeremia e tolu matasi, whai tau whaatasi tātou mai le whaipu mua. Whangata e whaipu e walu, ia ona te si i lea i le whaipu e tolu matasi. Whangata e tolu matfitu. Ia e whai tau, ma ia e malama i le winga tonu wa whionga pa ia le tua. Ia u whai u maualau tusi, tau no mai amene. Tātou whai tau whaatasi iai. O loo whetalai mai e ova. Ona po ia e whai au mātua ia inga uma o Israel. Whai foi la tau mo nu. Lo faapea ona whetalai mai o Jehova. Na maua le alofa i le vao e le nuu na totoe i le pelu. O Israelu lava. Ua alu atu e whanofo fi le mu ia te ia. Whaali mai e ova ia te au ana mua. O whapea mai. O le alofa e whaavavau. O alofa atu ai a te oi. O le mea lea,
O whaafua loa ina ai lo wa lofa ia te oi. Tau pou o Israel lui. O te toi ati ae ia te oi. Nā ti nā e ai leo oi. E te toi teu teu ia te oi au topa. E te aru atu foi e siva whātasi mai la tau o e siva. E le toi te tō pine i maunga o Samaria. Te tō ai mea e tangata ngā lue whanua. Ma la tau wha. Awa e o i le aso e wala au ai tangata leo leo i le maunga o e wharaima. Nā tūla ia o tau. Te tātou o ae siona. Ia Yehova lo tātou atua. Awa o lo faapea o na whetalai mai o Yehova. Ia o tau ala langa male oli oli ia kopo. Ia o tau ala langa i le nuu e sili. Nā whai loa atuia. Ia o tau vivi atu. Ia o tau whai atu. Ia o vai. Ia e whaola i lo nuu. O e ua te toe ia Israelu. Whauta, o te au maia i la tau ai le nuu i le tui mātū. Ma o whapoto ia te i la tau ai turu inga o le lalolangi. Whaatasi foi mai la tau tau waso ma le pipili. O le whawhine ua tō. E whaatasi ma le whawhine o le a whanau. Toe foi mai nei le whaapoto tonga to te le lava. Papatoetoe matasi o loo whetalai mai Yehova. Whaauta, e o yo na aso te o sia ai le wheanga inga fōu ma le a inga Israelu. Ma le a inga o Utah. E le pei o le wheanga inga na o sia ma o lātou tamā i le aso na o tango ai o lātou lima. Au mai ai la tau mai le nuu ai kupito. Lau whea inga lea na la tau solia. Wau foi na o ino ai a te la tau. Peta lai mai ai Yehova. Au le nei whea inga o te o sia ma le a inga o Israelu. Pea ma vai i aso. O peta lai mai ai Yehova. O te tuina lau tu la fono e te tonu i a te la tau. Au tusi ai o lātou loto. Whai foi au mō lātou atua. Lātou foi e whai mō nu. Le toi au atu foi li tangata i le lātua aoi. Ma le tangata i lona uso. Faapea atu. Ia o tau i loa Yehova. Wai i loa au e lātou umalava. Tangata nuu a toa maali'i. O whetalai mai ai Yehova. Wau te whamangalo i a lātou a mio leanga. Au le toi mana tua a lātou angsala. O lo whapea o na whetalai mai o Yehova. O le o tu wina le la e whai mamala malama i le au. Tu la fono foi i le masina ma whetu e whai mamala malama i le pō. Le lao ai le sami. Pea u mai ona peau. O Yehova o au. O lona suafa lava lea. A whai e mawae ia tu la fono ai o luma. O whetalai mai ai Yehova. Ona mawae ai leo le whanau Israelu. Ia leto e whai manuu i o luma e whaavau. O lo faapea ona whetalai mai o Yehova. A whai e mawhai ona fuatia le langi i lunga. A whai foi e mawhai o na suasue ino vai o le lalolangi i lalo. Na o lafua ina lea o le whanau uma Israelu. Ona o mea uma wa lātou whaia. O wheta lai mai ai Yehova. So e leo lau tusi le luka le nae lua sifurma le lua. Luka o lona mta upo e lua sifurma le lua. Tātou whai tau whaatasi lai o whai upo e lua sifuru. Luka e lua suma lua lon whai po e lua sifulu, a whai o maua whai tau. Sa whapea foi o na tango i le ipu. Ina ua umo na tāli sua ua whapea atu. O le nei ipu, o le whea ngainga fau lea i lau toto. Ua whaamalingi ina mo o tau. Hallelujah.
Whai mai le matua o le whamalosi nei taeao. E ro se la unga o le whamalosi. Lona winga. Ia e le taimi tātou te fitali ai. Tātou whaasoa. Tātou tala noa whaafali. Peo ia upu a. O le matua la o le whaasoa nei taeao. Whai mai o le atua tausi whiangainga. The God of covenants. Or the covenant-keeping God. Or we can also say, the God who honors the covenant. Covenants are one of the most important themes in the Bible. They are the key to God's redemptive plan to restore humanity to its calling. A covenant is a relationship between two partners who make promises binding to each other and work together to reach a common goal. They are often accompanied by oaths, signs, and ceremonies. Whai mai o le whiangainga o se mafutanga I le wā o ni paanga se tōlua. E whaia ni folafolanga, mausali, manoa tia le tasi le tasi. Ngā lulue whātasi ina ia au sia se sini e tasi. E māsani lao na whaamaunia nei whiangainga. I se tautonga, o ni whaailonga, ia masauninga whaapitoa. Tātou mawhauwhau I le whaipoiponga, I le wā o le alii ma le tamaita. E mua o na amatamata mai o na whiwhio ai. Ia, o whasolo ai ala ia ua loa le mawhutanga, ua masani lesi. Ia o na whaile o le marilienga o marilie o le a, tu whaatasia e ala I le sakala meta o le whaipoiponga. Lona winga, o le taimia e whaipoipo ai, o lea ua, tu whaatasia o le tangata e tasi. O le sini au tūua so se urungari, whaipoipo whaamaina I lumo le atua. Maua whanau, awa e pe o le sini au tū lea, o le lumanai lea, e le ngata I totonu e kālesia, totonu ainga, ia e mese o nu. Awe sau taulanga pati e via e le atua. E foi la le si ko nga fe nga foi nga le ka ua ka ko ku foi mai o le ta ua o le tama o lona tu fine o lana fe nga po lona I o mata o le tama lona tu fine a ka ko ma fo fo la ai I ka ko loku ma vai e ai e susunga I fa fe nga ta ilo ye po le ale e to fuarta ngata ia marana fa winga ina se mafu anga wa la yona fa ai ngoa susunga I fai awo fa fe nga a ola le kemi ngomang kuela I or kala lesi au lok nga o a amila to fai au o le kale sia atula ia fa tule tala le kale sia sunga fai au ia la sunga fa fe nga o mako mai fa mon mole fia avea oi mamako fai au. Ia, ono whiatu leo sunga, maloa. O yo le mea la ngai manga o koe e lakua o e whai kou au. Te a mene ei. O le wingo o le whaamtalanga, I le wha winga ina upu. Au kako mangkua foi la kako loku ma vai aso ia. A o inga whai osi ngā whea ngai ngā whai au mai ka lesio. Oi. Ma koa o loa uare aso. E le ngaka e le ingo le whaiwhi au. Ia o le kale sia fo ia. E ui ala e kele kupe ia la alu ia. Ia e ono le tūma le anga le tātou anga nuui. Ai meisea ia tātou lotu mā vai. Pea kako koe ko mā ngaku ia. Ia le anga o lewa o lango mau mai tia sā ia tu ana lātou amata ina nei mea. A tātou tu mawhau e nei teimi kaum kāo se fuanga le iei. O le makua kele au kupe mai mau.
Awa o leo ka ko va ai e kemingi. O le tele ao nei whiangainga. Wa. Ua male pelepi. Ua le tau sia le whiangainga. O le whesiri ai se ao. Le anga o whiangainga na o sia e le tangata, ma le tangata. E alu alu a e kau leva leva alu a. E a makalonga fiu ia. Tupu mai whawhita uli. Le lava leo sai ia. Ka penga lako maru. Mangkue la i o le kala si kangaka ka alo lau i loa le All Blacks. Whai mai, e whai ngō fie o ngā tofia ina o e whai matamata alo le o le All Blacks. Ai leo se mea whai ngō fie lau ka mwhai te tū mau i. Wa alo alua o wai aku whai a ongo whale kongu lau performance ia. Drop oi. E tai whape nā le ata o le osi ngā whiangainga a le tangata ma le tangata. E mā ngai i o le kemi lea whatu a o sia le whiangainga le amatanga. Ai tau lewa aloa. Ia, o le tūlanga na e o ie. E whai ale loto le tangata ia. A ai a kua e le ai e whale kongo e oti ere mea ia. Sa vali esi. Awe sau taulanga patevi ia ele tua nei taeao. Au le whai mai le matua o le whamalosi nei taeao. O le atua tausi whiangainga. The God of Covenants. Hei se singa ke iloa e whia ni whiangainga na o sia e le atua ma le tangata o lo i tonu tuspa ia. Ia na. According to my research, there are 7 major covenants in the Bible between God and human beings. Mangkua foi kako, o ngumela fiku lea. Numela lea ai. Numela lea tua. Ila wa Iesu suenga wa. Don't get me wrong. According to my research, number 7 appears and mentioned in the Bible 600 times. In that 600, 54 times in the book of Revelation. Pea no fai atu. O la wana Iesu suenga. Awange e alu papea. Mai le lei ale i la e ongo se la wa. That's my research. You can go and research yourself. Ai o leo te tala noa atua ui e au suenga i na fai. Mangpua foi le a foi le a onga Iesu lenga fai onga au so. Lenga fai aku ai Peteru. Ia Iesu. E fa fiku e anga wha maangalo i lo uso. Lara tale Iesu len whai a Peteru. Le ai e wha fitu ngā fulu na fitu. Number 7. E fia tele le atua e wha o ngāle. Lo whiakula e isi numera le atua. Ai pei o le favorite number le atua. O le numero fitu. Wha fiku ngā kaule. Kako mawhau foi kakara ngore tusia wharinga. O le kele i o e kale sia le nga i o lato whale tonu. Ai ngare fiku a e kale sia le antala noa i le atua tusia wharinga. Sa le o ka whai uma e kale sia i e fitu. I e whawhita auri o le telo le mau e kale sia. Tia mene iai. E fitu foi ia wha mau whai longa. Fitu fo ya ngelu ia na tutu lumo le atua malako wa. Lako pu. So ole ta ua le ole numero fitu. A faila o lo wasfa nga ua fiku. O inga la o le tangata o le o le tangata o le atua le ai. It's just a number. Ai o i tātou a ia wa tu mau i le atua mo tātou whātua tua i le atua lea tātou te au nai. Tātou te launga tasia o mai Faamanuia le Atua. So e fitu la whiangainga i e tā ua. Lea, media please, can you put it up? Whiangainga mua o le whiangainga le Atua ma a tamu. Yes.
Whiangainga le atua mātamu. Whiangainga lona lua o le whiangainga le atua manoa. Waftai tui. Whiangainga lona tolu o le whiangainga le atua aperamu. Ia, lai sa o sunga whatua ia e o le whasolonga leo te aluatua. Ia, whiangainga lona tolu nao le atua ma aperamu. O le whiangainga lona wha. Whiangainga le atua malona nuu e ala i lau ele ea. Lau whanua o le nuu folafola le sunga lau whasoan. E ka ua o le e sauma le nuu folafola. Whiangainga la lea lona wha le atua malona nuu. E tusa i lau ele ia po lau whanua o kanana. O le whiangainga lona lima. Whiangainga la lea le atua ma mose. Whiangainga lona ono. Whiangainga le atua ma le tupo tāwita. Tātou mantua vai temi o saulo le kupu ia Israel. Pei tai ere fia le atua ia saulo le ana. Le nga wala a winga nga a ami mai a kamoka wika mai lea. Mai pāma moi. Ave whai matupo Israel. Ia mal tātou whiangainga munmuri. Le peo na tātou whai tauina. Tusi lea sa tātou whai tauina. Tātou whiangainga fau. The new covenant. Por whiangainga lea ia Iesu Keriso. Ona o le tātou taimi. O le au le o umai whiangainga ia fitu. E nao ni nai vaenga. O le au to oto atu. Mo le sila fia tātou i kālesia. E leo ni tala fau ni tala. E leo ni whiangainga fau fau. O le vanga iai kongo tuspa ia. Whiangainga mua o le whiangainga lea le atua ma noa. Oi ma atamu, sorry. Mankua foi fofoanga o lalangi. Na umarona fofoa le atua lalangi. Whai le atua langi ma lalangi. Ia, waiaku le kua. Makua, ka puta mea makua au keia mea Faapea le atua e kaunga isi ka ngaka ea. E vai e whatoanga. Lea la ona ia whai e lo tangata i lona aso onu. O le aso onu le na whai e le atua tangata. Ia atamu. Umalona whai atamu. Osi lo le whiangainga lea le atua ma atamu. Whai mai o la au umai tu tonu o le whatoanga. Kanga lo ai e. Ai kasi ale la au e te iloa ai le leima le leanga. Maia. E sanga e ai e pe te tango e. Awa le kemi e ke kango ai. E te oti e. O le me foi la le leanga ai. Leanga na osi e le atua le whiangainga mātamu. E rei eise ewa. E rei kemi ngai le i fausia ewa. Ia, fausia loa ewa ina wa umana osi le whiangainga. Sa ua ewa, fauso oso le ngata. Oki a kor whiangainga le na osi e le atua mātamu. O i foi la tātou te whaai e. O kera o whai aku la e keisere tu pāre o tina. Ai kako whako ai fo ia. E o mai ai le so. O le mea le tupu lea. Leanga it's not our fault. O fufuanga le atua. Fufuanga le atua langa o kako unga whai e le atua. Lea lai ngā sau o le sosoangi. Whale kongu a kua whianga inga rewa o sia. Matua i ngalo ia tamule whianga inga le no sia male atua. Ai whalongo lo ia. Ia ewa. Whiakua ewa se kango iei. Kango iei e ke makua e iloa i ale le lei ngā le. Ona o le whaososonga re ngata. Mea la lea. Awe sau tauranga pati e via ere tua nei taeao. O le ala le mea na oie. Na matua whetua e le tua. Le la tatou whaitau ia ina iau tatou manamalama i po le ale mea na oie ia le ngata o ewa ia maatamu fo ia. So e lau tusi maa uri ke nese na e tolu. Ke nese mata apu e tolu. Tātou whai taule mai le whai upo e sefulu ma le wha ma le sefulu ma le lima. O le unga lea na o le ngata. A whai ua maua, tātou whai tau whatasi ai,
Ona fetala I atu lea o Yehova le atua I le ngata. Sili lau malaia I manu vai Faamanuia uma. Ma manu vai uma lava o le vau. Na ua e whaia le nā mea. E te solo I lau manava. O le efu e te ai aso uma o lo wola. Te whaatupuina le whiita ngai a te o lua ma le whiwhini. O lau whanau foi ma lana whanau. Na te tui mo momoina lo ulu. A oe e te tui mo momoina lona muri vai. Longa winga kako mawhawhau iei. Ai lei whetu wina e le tuare ngata. Longa winga e whawai o ngaka anga iei. Waranga o le whakusa rea kua. E kes ea. Se solo I lo manawa. Whamai e sili uma. E sili lo ma laia I manu. Manu vai whama, manu o le whanua. Lo inga la kako mawhawhau iei. Nga whausia e rea kua ngaka. E whawai o ngaka. Ai ina ua whetu e le tua ona ua le tausiri whianga inga le ana o sia mātamu. Lea la ua mafua. E o mai ana ke mingi. Kai loi peko poe vai se ngaka o rako sa vali mai. E so solo ale ngata. E o mai ala temi nei. Lea tua tausiri whianga inga. O le si whai mea tātou teiroa. O a kamu le nga whai ngoanga umai ia. Ia manu ese ese. Le iei uma manu le o mai le so. Ia. O a tamu nu whai ngoa ina umai ia. Ia manu e peo na ua tātou tuspa ia. O le upu a le atua. E leo sa upu a o le upu a le atua. Tātou wa ai whasalanga no o ia Eva. Nā i whai upa suma le ono. Tātou whai tau whatasi ai. Ua whetala I atu o ia I le whawhini. O te matua whaatele ina le ti ngā o lou mai tō. E te whanau mai tama ma le ti ngā. E wai atu lou mana o I lautani. Pule foi o ia I a te oi. Le o tātou mon mawina. O le mea na fuafua ina le atua mai le amatanga. Ke masalo la ngā faapea ngā. Ngā sao mai leo lua I tangata ele vai te miria. Ai longa kau ke polonga, pio polonga le kako polonga. Waranga e kele ang kako whaalonga I kako ai ngai sa moa. Ia le atu nu o lo, tawhe ele swa susuman medi. Ia ele ai. Ale kafe singaro wafu, kafe ro wisu ele. Ele ma whai ona maua tupi. Ele ma whai ona maua swa susuman medi lea. Ai ono fufuanga na whai ele atua. Whamai a whasalanga o a tamu. Nei whaupa sumar fitu. Wa ia whetala I atu foi a tamu. Wa e usustai le upu ala wāwā. Ma ue ai le la au au whai atu ai a te oi. Faapea atu e aua e te ai. O le mea lea. Ua ma lai ai le la ue le ele. Ona o oi. E te ai ma le ti ngā I aso uma o lo wola. Wow. Can I hear a wow? Fufuanga le atua. Tātou te lei loa. Sa le kau ki ora I whakakau ke mima pia sori. Na e mewa le inka ko whapia. A leo tātou toi maa natu I le amatanga maina o le fufuanga le atua. E o I leo o li o a kamu ma ewa le e umafua inka ko polonga. Whamai le tina, whamai ea. E wai atu lo loto. O polisi mea lea, e umironga aluta mawe lea. Ia, wa le lava le o sai o ki ngake, ia wa, su e po fer mea, ia e langa te amene iai, o kero whakula mea o tinan mafuanga, le ai, o le ta ua le upo le atua, o mea na fuafua mai e le atua mai le amatanga. O le whasalanga ona ua le tausia e a tamu ma ewa. Le whiangainga le atua. O le atua tausi whiangainga. Tato wo o mai le whiangainga lona lua.
Le whiangainga le atua manoa. Na lo ta ua ke nese nam ta upo iwa. A lo no whai upo sfuma tasi. Se ia whaangata i le sfuma fitu. So e lau tusi maa whamon moli. O e te whiue, so e lau tusi pa ia. Paua neo le aso tātou te tata noa i le whionga pa ia le atua. Ia, na e aru whaara ia le aso atoa. Ia pule o i lau tusi pa ia. Ke nese o lona mata upo sfuma le e iwa. Whai upo sfuma tasi se whaangata i le se fulu ma le lima. A whai wa maua tātou whai tau whātasi ai. O te whātuma wina lava lau whea ngainga ma o tau. E le toi wha o matia lava mea ola uma i le vai o se lolo. Le ai foi se toi lolo e wha o matia ai le lalolangi. Whetala ia to foi le atua. O le wha i longa le nei o le whea ngainga o te whaia ma o tau. A toa ma mea o la uma o ia te o tau. E au tupu la ngā lava. Wa o tu wina la unua nua i le ao. E whai ma whai longa o le whea ngainga a le lalolangi ma. A au Faamanuia wina ifo le lalolangi i se ao. Ma ua i loa le nua i le ao. Na o manatua lea o lau whea ngainga. Wa o sia ma o tau. Ma mea ola ese umalava. E le toe a vea le vai ma lolo e wha umatia ai mea ola uma. Aleluia. Whapopo le tala ia nau te rosi la fia umale tala le ia noa. O le waitemi lea. Sila mai le atua. O makua penofo ai tangata. O matua wha tupu tele ina le angasala i lalang. Lea lana whina ngalo e lo le atua. O kawalanga. Kawalanga ki ringi e sen mea. Me whaera leu ki whawhakai ai. O ngō ngiwai kau kakau whiola mai ai. O leu kakau whiola mai. E reko e se lolo. Leanga o lea e tausi a le atua i lana whiangai. Ai whamea vai teimi leo noa. Ua ai mai le atua. Ua matua wha tupu tele ina leanga sala i lalang. Lea na ia whina ngalo ai. Ai wala foi ona whaia le whea ngai ngā le atua manoa. Leanga o le tāua i whamei na o noa le tangata na. Nā lofa ngia e le atua. Mai le au ngā tupulanga leo noa. Paua leo ka ngaka na tonu o na ana i lumo le atua. Lea la na whetalaia i loa osi le whea ngai ngā le atua manoa. Noa. Alu e whaudwa. Ia whapopo tala o nausi le whia. Ei ama sesi ngā o noa malo na ua inga. Na ua uma na whaule waa. Whetalai le atua whaul whale. Whaul whale umalo ua inga. Kofi mai mangu kai whia. Kai lua mai kua inga ese. Ave tono le waa. Ia leo o tātou moli mawina. Whamainga uma lo le lolo. Ona lele lo leo le lupe malea. Lau o livi. O le whailonga ua. Wa umma le lolo. Lea lai pe on tātou whaita wina i. Le whea ngainga lea lea tua manoa. E o mea lea so. Leo tātou mon ma wina. Wanga o kaola me whaika ke o ka waai. Ka ke waai are ngua. Pea, lai le wingo la mea. O le whea ngainga lea na o sia lea tua. Man le lalolangi. Whamei o le whailonga nua pea Faamanuia wifo le au. E le toi eise lolo. E wha umatia ai le lalolangi. Ave sau tau lang pati vi ele tua. Tātou o mai tātou whea ngainga luna tolu. Nea tua tausi whea ngainga. Whea ngainga lea lea tua maa per amu. Nā lor ke nese na e sfurma lua. Lona mta upo e sfurma lua. Tātou whai tau whai mua e whangata mai tolu whamon mole. Ke nese lona mta upo e sfurma lua. Whai mua se whangata tolu. A whai o maua tātou whai tau. Ua whetalai mai e ova ia ape ramu. Ia tu ua e oe o lou nuu. Ma tangata o lou nuu. Ma le a inga o lou tamā.
Ai alu atu I se nuu o te whaasino atu ia te oi. O te whaia oi manu tele. Te whaamanuia foi ia te oi. O te matua whaamaluina lo ingoa. E manuia foi oi. O te whaamanuia atu ia te ila tau o e whaamanuia ia te oi. O te whaamalaia atu foi ia te ila tau o e whetuu ia te oi. Manuia foi ia te oi a inga umma o le lalulang. Aleluia. Whengainga nā le tua ma aperamu. Mangkua o kemi leo lea. O lai aperamu. Ele I aperamu. E whait whengainga leo lai aperamu ia aperamu. Whamea. Ma nino ar whengainga le tua ma aperamu. Whamea. Tu ulo nu. Ka ngaka o lo nu. A inga o lo tama. O me maari I. E ku mai si mea. Aia. Ai kawanga e anu avelo to lua. Mera le tātou tama. Ia. Ai e se wala awa le tua ia te oi. Ia e alua ma avelo to lua. Awao le tā ua I. Whamenga. Ku mai si mea. Ai alu ia apera amo ma avelo to lua. O sa rai. Sa rai. Ia sa au. Ia. Le na Ia wha wau tala. Whamei wā. Na tu ua e mose. O ia fi apera amo. Makaanga faapea o sisi o kākou le whamei kuu mai ea. Kau keo. Awe sau tōla pati e via le tua. A oi na wala au le tua pe wala wina oi le tua ilana whi au malantana le. Aua ne e masalusalo. Leanga o le ale pinea e faamanuia le tua ia te oi. Faapea on faamanuia le tua ia aperamu. Faapea nā fo I tātou o ewa. Tani tonu mwhātou tua le tua le tātou te au nei ei. Whamei le tala wa alu malanga. O na o atu lea. O lungo le maunga. E leo tā ua le ingo le maunga. E le vāo pēteli ma ai. Ai le o nān whamei na o I kanana. O na whamanuia leo le tua. Ma ia. Whai le nuu le nā ma lau whanau. Lea na whaia e aperamo I le whata whai taulanga o sin whiangainga I le atua. Whaftai le atua ona o leo whamanuia le atua I. Uma mai nai kanana wa whaawau malanga le whamainga o aku lunga le maunga. Whailo na whale I le vāo pēteli ma ai. Mai wo sia I fo I nai aperamo le whata whai taulanga I le atua. Ona soso atu le tuitonga. Pe ona tā ua tusi. Whamai ua tele le onge le nu. Whina ngalo leo apera amu. O le a whaawau malanga I whia. Ai kupito. Ona ua tele le onge I le nu lea. Lea na malo loa I loa ma ngai atu I ai kupito. Whamai ua laka malanga la o I ai kupiko. Ua tō le manato apera amu. O sarai. Lana awa. Whai asila le leo fingi. Manatu leo apera amu. O I ku piko I al malanga leo. Ai faapea aku a meo olona tō lua leo. Longa winga e sefe whalao malanga waenga I a sarai. Ai fasioti apera amu. Manatu leo to inga. Me ke rore poko kamo apera amu. Faapea ia. Aka ko wo aku I ku piko. A fesidi whalao malanga waenga la. Whai o oi o lau tua fini. Lea na tau nuua. O lea le mea na tupu. E o aku ai o ngau ka mo whalau ea. E mo ia la lenga look after whalau ia apelamu. Ia laua manga o e whai a wā. E fia whai a wā I le a wā apelamu. Sa right. Wa le whaapea ka maa lo whalau. Le I sa o lau ko whingo apelamu. E pewhi o tātou ne vai tau. E ka ke whaapele pele ia ingo lo tō lua. E pei foi lao le mea lenga whai I e le I lo whalau. E lea whai mga koe nang wai pēa o kau mo moe mai o lea. O lea alu le upore tua.
Ia o le mea na ua tupu. Sila mai le atua. Pea ona whetalai le atua ia aperamo i le Papatoetoe le faapea. O te faamanuia ia i la tau o ea. Faamanuia ia te oi. Ai au te faamalaia fo ia i la tau o ea. Whetuu ia te oi. Sila mai le atua. E le anga mea le rido whalao le kau whai i le ko rua skamo. Apelamu. Lea na ia a wina mai e ia. Mala e se fulu. Lea na wina mai le atua ia mala ia lea na fia ia wharau ma ona tangata le waitau lea. Le atua tausi whea ngainga. Awe sau taulanga pati le atua nei taeao. So e lau tusi maa uli ke nese na e sfumar fitu. Tātou whai tau mai whai poe whaa, ngai le whai poe fitu. O na si i leo tātou whai tau le sfumar 5 ma le sfumar le 1. Ke nese, lona mata au poe sfumar fitu. Whai tau whaatasi mai le whaa, ngai le fitu. O na si i leo tātou whai tau sfumar 5 ma le sfumar le 1. Au maua tātou whai tau. O au nei, o te whai atu, whauta, o ia te i tā ua le whea ngainga. Whai fo i oe matupunga o nuu e tele. E le toe wala a wina lo i ngoa o aperamu. A o le a i ngoa oe o aperamu. A wā wa o whaia oe matupunga o nuu e tele. O te matua wha uluola ina oe. O te whaia oe matupunga o nuu. E tupunga mai foi a te oe o tupu. O te whātuma wina foi o ia, ma lau whānau, rātou tupulanga, pe a ma vai atu oe, e whai ma whea ngainga e whāwawau. Ia whai au ma tua ia te oe, ma au whānau, pe a ma vai atu oe. Suma 5, ua faapea mai foi le atua ia apera amu. O sa rai laua wā. Aua e te toe wala lona i ngoa o sa rai. A o Sara o lona i ngoa lea. O te Faamanuia foi ia te ia. Ma o foi na atu foi se atalii mo oe mai ia te ia. O te Faamanuia lava ia te ia. Whai foi o ia ma tupunga o nuu. Tupunga mai foi ia te ia o tupu o nuu. Aleluia. Ma nei o le tangata ana i le atua ma whaalongo. O stai whatonunga le atua. Lea wa tātou moni ma wina whamanuianga le atua. O le whamanuianga la ia le atua le na maua e Abraham. Leo kako mangui ai fo. Lea ngau le tā ua i tuspa ia ea. E ma vai atu oi. Ai wha wau mai i lea au ngā tupulanga. Ma lea o ngā tupulanga. Lea la i e tātou vai temi. Whamanuianga la lea lena ui mai ia Abraham. Lea o mai le so. Awe sau taulanga pati ia ele tua. Man tua foi i le enta ua i le tua faapea. Whanaua Abraham e pei o le fuefu o le lalolangi. Nau tā ua ke nese na e sotolo whai pa suma le onu. E pei o whetū o le langi, Mai am whai ngai kau mai whai kau wheku o le langi. Or ko kele ngā lo whanga. Ia reu kako vai uma aonga ngi mai wheku o le langi mkwa. E le ma whai ona whai tau lia e ses. Whai mai e pei o le one o le mta whanga. Mana tua fwoi tātou, o ia kopo le anga. E na tupunga mai le tua inga sfuma lua o Israel. E atu mai lai whaleanga, whapeo na moni mau e le apostolo Paulo. Whenga inga fau. O i lato uma e tari tonu ia Iesu Keriso. Ua avea ma whanau a Abrahamo i la le whaatua tua. Ai whai mai le kalatia na e tolu whai po e lusu maleiwa.
A whai foi e o Keriso o tau. E moni o le whanau o tau a apera amu. O suli foi e tusa ma le mea na folafola ina. Koe mele le uka ua i apera amu o le tamā o le au wha atua. Ave sau taulang pati e ele tua. Tātou o mai le i le whea ngainga lona fitu. O le whea ngainga fau, the new governance. O le tusi lea sa tātou whaitawina. O loo tala noa mai le wha moe moi. Le toe wha whauina o Israel. Tusi lea Jeremia tau sumatas. Ma le whea ngainga fau o le atua. Ua folafola mai le atua o le aia toe wha poto-potoina lona nuu o Israel. Mai atu nuu na wha ata ape ina ai. O le ato e whaafoi mai lātou I lo lātou nuu ma faamanuia ia I lātou. E le tūsia I lungo, pe o lo manino arwhetalai o le atua e ala I le whengainga fau lea wa ia o sia. Pe o na tā ua I le taurusu martasia na I le taurusu marwha. O lo whetalai mai e ova. Whauta e o io na aso o te o sia ai le whengainga fau. Ma le a inga o Israelu. Ma le a inga o Utah. E le pei o le whengainga na o sia. Ma o lātou tamā. I le aso na o tango ai o lātou lima. E au mai ai lātou mai le nuu ai kupito. E le pei la o le whengainga lenga whai ai keimi o vai keimi o mose. Langa vai keimi o mose lenga. Lea sātou sia I papama. Ai whai mai o le whengainga fau lea na o sia lea tua. Whai mai ea. E tusi to tonu o lātou loto. Ta mene iei. O le mafuanga iei nā. Awa a tusi to tonu o le loto. Ea, e le ma whai ona toe te aise. Le ma whai ona toe ngalu. Awa whai o le amana tua I te mi Ka ilo poua pesa le leila wha alongo I le sa lentua na. Lea sa wha asoa I ta maa e ala I le tātou tūtū mau I le mamanu maa futa o le atua. Lea sa ia tā ua ai lea le whea ngainga. Peona e teuteo nome na e tolse furu. Kako wa ai e le tusina o teuteo nome e tolse furu. Alono whai upo e lua se furu. Le nao lo tā ua ai lea le whea ngainga le nalo na wha e ala I lau eli. Po lau whanua o kanana. Mana tua foi tātou. Na wheo loa a tamu. I le whea ngainga le na o sia ma le atua. Manatu lo le atua. Ea. O le a ia sau nia ma ta pena se whea ngainga fau. Lea lawa iai a Iesu Keriso e o mai te mini. Ina ia toe maua le whaalatanga e le lalulangi atoa. Ona o le angsala. Ameni. A tātou ma faula i fufuanga le atua. Na whaasau ina ele tuala langi ala ia noa. Na mata ele ngā ruenga o le whaalatanga e ala mai a Abrahamu. Na whaawai ina le nuu o Israelu e ala mai a Mose. Na folafola mai ei se tupu. Ma o le leo ma moi. E ala ia tā vita. Muli ane. Na whaataunu wina Iesu Keriso. Whia ngainga le tua. Whia ngainga tai tasi wa tiri manino ai folfolanga mfufuanga le atua. E whaaola le lalulangi. E ala I le whanau o le whawhini. Se ia o ai na tātou I loa manino ai. E na o Iesu Keriso a le tupu. Na te mawhai o na au mai le whaalutanga I le lalulangi. A ingo le atua ni taeao. O a mai lau whia ngainga ma le atua. Ta tia ea isi au whia ngainga. Ai tātou tana noa le tātou whia ngainga I tātou mane tua. E leo le mafuanga e lea tātou te nau mai ei. Aso sāta I tasi. E o tātou ulu atu ni mamalo le tua. Ia e halo tātou ngā pātia I aso uma. Tasi halo tātou wha moe moenga. O lea. O le ola e wha vau.
Lea ua whaamanatu le upo le atua mo oe mao lenei taeao. Ia o tātou tasi le tātou whengainga. Tātou whengainga na o sia I lumo le atua. A vea oe mao o ana mea whai ngā ruenga. Ia a wālan tala lei. Aile ngata ilia, o lo tātou ngā pātia e tamu whai sue so tātou awanoa. Ia e ale ola e whaamwau. Aua nei ngalo. E ke kua oe ia mo oi. E le faapea ke kua kurumo le kua ia se fe mai an mako a inga whaamori e ai. Te tua oe na oi lumo le tua. Nei se si taimi. Lo tātou taimi le nei. O lo tātou awanoa le nei. A whai o ngaua kau e lea lau whea ngainga ma le tua. O le taimi ne tauntu e wha ila whea ngainga. Awe sau taulanga pati e ia ele tua ni taeao. O tātou iai aso e ngata ai. O lo tātou toe whaatalitali li toe whio whaanua mai o Iesu Keriso. Ina ia si tia oe maa. Nā leo ngā e mai mau lo tātou wola I tele o le mautau sanga o tuana. Ai o le teimi e toe whio whaanua mai lo tātou wali. Ia o toi wha le tonu le tātou whengainga. Le atua tausi whengainga. Whai mairi salamona e valsu mariwa o lona whaipo e tolu wha. E ala o whaitau ina. Mai a o loo alofa e le ma vai atu lea ia te ia. O te le pe pelo fo I lo wha maun. O te le tu mawaenga lau whengainga. O te le li liu lava le upu ua pa u atu I o langutu. May I call upon the worship team. Make your way up, please. Whataifo ia le sunga ia pali ia mese. Ia po lau whatalenga se o man. Po lau whatalenga whaifono ia. Ia mese o le worship team. I know it's short notice, but, you know, e ile pese leo lea whai ua tu ia ilau wha soa le nei taeao. Whamairenga ngwa le seo antinga. If you know the words to this song, please keep it to yourself. Ia le ai, tātou usu wha atasi. Ia le pese e wha mausali ai le wha soa le nei taeao. Ia ale upo le atua mo oi ma suafa Iesu.
1,000 generations. Very love, more on us, 1,000 generations. Hallelujah, 1,000 generations. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Atua tausi whiangainga. Ono Iesu. Amen. Thank you, Tim. Tato tutulai, let's be upstanding. Tato tali atu I le fionga le Atua whiangainga. O oe mao, le mafuaanga no sia I uma nei whiangainga. We are the very reasons for all these covenants. Whiangainga uma nei ia iona iainga. Every covenant have conditions. Hallelujah. Leo wa tatu ia le teimi o le whiangainga muri. We're in the last covenant of God. Mea na whamele whionga le tua ia e tu sio whaalinga. Amo ia le whaitau I nei waloanga. Amo ia fwoi le whaalongo iai. Pela tātou taeao nei. Ma tātou tausi iai. A wa lata mai o naso. O le whengainga ina ia e tue maua le mafutanga whatasi Molo tātou atua I le langi e whaavavau. O oe na ua ma iai le awa no le whengainga le nā. Wa umana pena I le atua le whengainga. Wha mai upo le vi inga lea. O le alofa I le mawai. O le atua I au ngā tupula ngā. A ua ia sa saa mai. Ia I tātou papatoetoe I le taeao lenei. See, God is speaking to us. You don't have to look afar. You're going to have to search afar off. He is speaking right now. O oe ma whina ngalo le tua mo oe. Ia e no fo tupu. Ia o no fo tupu. Whaatasi mahia. The heart of the covenant is for you and I to reign with Him in His throne in heaven. Hallelujah. O le tātali atu le nā I le malama le whaamamama me le whaiwhi au le upu o winga o whiangainga nei. Kene se tolu, kene se ono, al whai upe ono. Genesis 6 verse 3, le nganga o le tua whiangainga lea. Whatu atasi al whiangainga lea ua umana osi. Ai tue a mai ai le tua iwha mai, o a o le tua e le whavavau o na whinau o lo uanganga mali tangata. I am God and I will not strive with man forever. A wao tau sanga o tangata e se lau lua se fulu. Leo fofongia le nao le tua le na. Alleluia. Tau lunga le upo le tua le taeale nei. Vatu e leo le awa noa I ati oe. O le atatou tue langina leo le pese lea. Ma e lango nai lea o oe na ea a fie tonu o au ngā tupulanga le nā. I want you to know that you're included in that generation. The generation that God drew out that covenant so that you can hear Him today. And then you open up your heart. After we've sung that song, then I will give you 3 minutes. And let's use Revelation 3 verse 20, where Jesus is saying, behold, I stand at the door and knock. If you hear my voice and open up your heart, I will come in. Those are the conditions of that covenant, the last covenant with you and I, by God. La tato tue langina le Faamanuia atu I o tato to tino matutua mai le mamalama le ngangana lea. Ia ole a whaongaina pe na a umalona langina le pese le o oe laia a fia I tutono le vi inga lea.
au ngā tupulanga le ua o mai ia le whengainga lea. A umaloi na tatou whaonga ina lea o ngā o le tusi o whaalinga o le mata upo e tolu, le tusina ave a lau tikaia, al whai upe luas fulu mai whauta o te tū atu le pui pui ma tui atu. Ai se whalongo mai i lo leo, ma toina mai le pui pui, o au, o Iesu Keriso leo le li o le whengainga, o te ulu whale atu, ta te tari sua ma oe, o oe fwoi mau, vai taunu unga le whengainga na le taeao lenei. O ia te vai e lem whai antu noa ina ta ue le tua tate toe fwoi, e au noa malo ta tali atu le whengainga lea. You see the awesomeness of the grace of God. He never allows us to walk out without responding to the conditions of that covenant. You hold the key to that covenant. E leo toi le tua le ki o whengainga nei. O oe mau o e whalongolongo iai. E peia o le tusi muli muli o le tusi pai whamai le tua. Amo ia e whaitau. Amo ia e whalongolongo. Ma tausi e whengainga nei o wa walata mai aso. So picture yourself waiting for that day of the rapture, wherever you will be. But if you're going to open up your heart again to the Lord of that covenant, you will be raptured on that day, whether you knew it or not. But you will be just, you are a son and a daughter of that covenant. Hallelujah. Team, let's usher in the anointing of that song again. Let's sing it twice. He is a faithful God and keeps his covenant for 1,000 generations. His unfailing love poured out on us for 1,000 generations. He is faithful. He is a faithful God. Faamanuia le Atua le nā. Keeps his covenant. Na te tausi ana polo inga mana whengainga. 1,000 generations. E awheo au ngā tupulanga. His unfailing love. O le alofa i le mawai. A wei e sa mai mo oe mo au. I le taeao lenei. For 1,000 generations. Ave la ia o lo tangata. O whatu oe i le li. Whai atu ia ia whio mai i ate oe. Tau tala atu ia i le whaalinga le nai tolu lua sifulu. Lord, we open our hearts unto you right now. We invite you to come. You are the Lord of the covenant. Come and sup with us and us with you. E te tala atua mātou loto, le li'i o le whengainga, ma e a whio mai, whaitaunuhina le whengainga mai mātou i le taeao lenei. E te tala atua mātou loto i a te oe. A whio mai tātou tali sua ma oe, o oe fōi mai mātou, a wawa e whetalai, a whai mātou te manumalo i menei, mātou te nofo tupu whatasi, ma oe lo mātou atua, pa fōi ai lea i a te oe le viinga. Alleluia, alleluia, alleluia. And then sings my soul, my Savior God, to thee. Ta whawhetai le nā. How great thou art. How great thou art. And then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou. E pese ai lo wanganga. E pese ai o lo uanganga. Ia te oe lo wali faaola. E sili sili lava oe. E sili sili lava oe. E pese ai o
te oe lo wali faaola. E sili sili lava o. E sili sili lava o. Whawhitai le li'i o le whengai. Watu e whaamautuina le whengai ngā mai mātou. O i mātou o tangata fau. A wana e whitalai o se ua ia te oe ke viso Iesu. O le tangata fau ia ua mawai me tuai. Whaauta ua whaafauina me oma. We are new covenant people. For your word has been declared. Whoever is in you, Lord Jesus Christ, is a new creation. The old is gone, and behold, the new has come in. Whaftai le mātou te o i le taeao lenei. O i mātou o whanau o le whenga tamā. Faamanuia ia fono ia Nicoli Han ma tuao ma le whanau. Na teimina tu ina tuai e tā pena ina ai lauma lau whina ngalo le na ia tui mo mori ma ia i mātou e le ngate ia i mātou i Papatoetoe nei a whapena fo i paanga i lunga o nei ala leo e whamanatu ia i mātou uma o i mātou o whanau o le whengainga. So fo ia ile ia te oile vi inga lo mātou tua lau whamanuanga ia i mātou uma lawa i lalo i fo le malo nei ma ie na taita ia vi inga le nei taeao whamantunga ia se io o ia i mātou le awasi tau langa o vi inga ai fo ia tu ia te oe o le whamanua le whanetanga ma le vi inga e ala ia Iesu Keriso e tātou whapea uma tuai lea ke tu whatasi o tō ao fo ia ile o le vi inga i le tua pati atu mo le sunga le whawhengainga o le upo le tua il taeao